Go. Happy birthday, Lolosito! Wishing you good health Happiness! and more birthdays to come. Happy birthday! Happy birthday, pa. Happy birthday. Sige, message bang. Thank you sa pagpalangga. Salamat sa pagbisita dire sa ligan pang wifi ko, bed. I love you, Lulu. Papa, happy birthday! Wish you good health! Boss! Happy birthday, boss. Grabe, process na ako sa papers, boss. Sa hindi mo kita katabok ani kay na. Naman si Inday coronavirus. Wishing yung ano gani. Taas pa mo ang life. More chicks to come. Joke lang, joke. Chicks yung piso. Piso ba, piso? Good health. Para makabisita pa ka diri. Oh. Matapos ng COVID pa kita ka ani oh. Kaya tanan, we miss you, Lolo. Dili, nanggulo pa gani ko na human. I hope na ma-exercise na mo everyday para taas-taas pa tong life ba. Kaon og healthy foods. Iwas vices, iwas chicks nga talaga. Dayon tulog maayo para di magunahon ng problema. Ha? Exercise maayo, boss. Kaon maayo, tulog maayo para maayo ang trabaho kada adlaw, ha? Happy birthday. Sige. Happy Happy birthday. What? Happy birthday.